Oh, hello mga karkaruba, dana manen. Oh, makasaonak manen a. Denggenyo daytoy ibagak mga karkaruba. Agtatakaw nga karkaruba. Mayat ti panagkakadua ti tunggal maysa. No nasayaat amin nga karuba. Ngem no napalappawan ket agtatakaw nga karkaruba. Impierno, di ba? Adu ti klase iti agtatakaw nga karkaruba. Botinis, agsidumduma. Aggagatelda. Aggaala ti datos ken aba. Huh, awan lang bassit ti tao ket ikararagko nga malungsot daydiay. Mula, agidiay magkakanina, titiraenyo. Garud met, bungsog koma daytoy imayo ket dangiw-ngiwatyo ket kayo pay lang magusingan. Ngganabyo nga agtatakaw ti mula. Agsiduduma. Tirador met ti manok. Kada pato, kada galding, kada baga. Ken impastormo lang bassit ka. Madamdama napukawen. Nagliingkayo nga agtatakaw. No haanyo nga manok, kada pato, kada kalding, kada baka, haanyo nga taktakawen. Agbainkayo nga bassit. Tapno mabusorkami, agbakodkami iti nangato. Ngem diay kalaingan, agtatakaw. Istay, agtatakaw ti asawa. Di ba? Hoy, laglagka nga kabit. Di mamo? Nga, kul nga basol dayta. Makaselsellipitka. Asawa. Ti asawa. Ti agin-asawa. Dika mabain. Intayo agtatakaw, apo, ti asawa. Ti madi daydiay. No kayattayo ti maysa nga banag, pagbannogantayo. Haantayo nga aglamlamang. Agtantayo. Agtatakaw nga karuba. Di ba? Madi nga denggen daydiay. Yo nga bagbagaan dakayo ti kasdiay. Di ba madi? So nga haanyo ar-aramiden. Nga adda portam, aggagetka. Haanka lang nga agtanga-tanga. Daydiay lang ti maibaga, karkaruba. So nga agnaknakenkayo. Haankayo nga agtaktakaw. Naawatandak! Ala, kasta, karkaruba, babayen.